Prezidente Repúblika hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no ekipa husi Indonézia, hodi ko'alia kona-ba asuntu kona-ba negosiasaun fronteira terrestre iha Oekusi. Iha Palásiu Prezidensiál, Xefe Governu Xanana hateten, iha asuntu barak mak ko'alia ho Prezidente Repúblika, no kada semana sira sempre hala'o enkontru, hodi informa ba malu kona-ba servisu nian. Asuntu prinsipál liu kona-ba saida? Asuntu prinsipál, asuntu barak tanba semana-semana ami informa ba malu saida mak la'o, saida mak la la'o. Mas asuntu prinsipál liu mak enkontru ho ekipa Indonézia ne'ebé iha ne'e, i sei, ohin sei kontinua nafatin diskusaun kona-ba fronteira terrestre, fronteira terrestre ne'e. Ne'ebé, em princípio, prevee katak la di'ak, depois maka jere to'o, ne'ebé ami informa Prezidente katak la di'ak hela, bainhira atu asina tratadu, atu oinsá ne'e, i zona, depois sei bá fali Indonézia, bá informa fali ba governu Indonézia. Mas, sira ne'e iha dia 20 to'o 27 de novembro, fulan ne'e sira iha Oekusi, ba sukat, ba marka, ne'e duni, servisu ne'e pretende katak hotu tiha. Ida-ne'e mak prinsipál. O restu, ita hatene, ita hatene. Senhor Primeiro-Ministro, o senhor Presidente viaja hoje para o Dubai para participar. Sim. Portantu, enkontru ho ekipa husi Indonézia ne'e nafatin halo diskusaun kona-ba problema não rezolvidu iha Citrana fronteira terrestre Oekusi nian. Xefe Governu informa Xefe Estadu katak buat hotu la'o di'ak no kona-ba bainhira mak atu asina tratadu ne'e ekipa Indonézia sira sei fila fali ba Indonézia hodi informa ba sira-nia governu. Maibé foin lalais iha loron 20 to'o loron 27 fulan Novembru ne'e, sira iha Oekusi sukat no marka ona fatin, konsidera katak servisu refere remata ona. Reportajen Epifania de Carvalho, Benigna Norris, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.